igondo mo director corporate communications Youth Africa. Ate koirari bageri rinene goserike twanyorire ase the media before the state aso kwerwa gocha tokwa na mangana ya guchia abantu baitu. Ambe yemo date gotebanga tuli no moichano intwe buna baria bakwegerera oboronge bwa mwanya bantu ase ensemo ya Gusii ase ngenchi yo omorembe oborire. Igonda te koinyoria abantu baito mons nga omorembe nigore ase a national anthem yaito. Ego tebanga totware peace, liberty and unity. Naende ngoteba ase national anthem yaito eyaro setigwe ekiagera no ekatiba yaito yagachire gose eigekeire nkonyoria abantu baito nga ase okogenderera kwa mwanya bantu a national anthem yaito goteba nga totware justice ebororo ase keroyomo rero nigo twatenenire n'abaminto korwa ase biombe ao bikoegerera oboronge bwa manya bantu asoko gikeria ebikoro bigenderete gati ya a national government amona a county government nabo igo na ogokwa kwabeire gwa kiorera yani omonto agwakuno omonto ore korasa enyoni omonto igoro erinda agende gosa andate goteba ritang'ani nga ntwebu na tora twatomire rambirambi yaito gochia sege kosi ya defense keria kianyorete omubasukano bwendege naende twabwatanire na national government aso okogenderera korera bari basirete anene Major General Francis Ogola naba mwabo abo bagende korenda koriyo omorembe asichinse mochiria eria kabere ndate gotebanga omugabana Okisi amo na the national government a president yaito ya Kenya omosikeruto egonda ete koburinga okorerekana nga obotutuka nomboro asobo koreri chapter 6 ya integrity and ethics act ase ekatiba gegotebanga abakori emeremo banyare gokora emeremo yabo batabwati ogwanchereria nande batabwati corruption naende batari goswana na mang'ana ya siasa buno yo minto atieka goteba chapter 4 na chapter 6 intwe no tokominyoka mono buna abegereria boboronge bwa mwanya bantu. It is against the constitution asaba korie meremo be serikali koimokerie egetambukero gose koimokie egetambukero gyogotaka koba nabwo abana siasa onda te goteba nga juice ntwaigwa egento gekorokwa e video eyatana no mutandao egasegeta omosikorengo nabande kogenda ase DCI amang'ana yekerago korekaniga koreta obobisobone nase abantu baito a national government igebwante gokora egento gekorokwa integration na cohesion nechi county government nabo igo nere korwa oborendi erinda abantu baito bache koreni nkobori ng'aring'ana ririria kwanwa gose ria ba alleged koboria the national government the office of the president na ande koboria the supreme court orosagi arwa judiciary nkoboria the senate ose the legislature ngabari ngoriri ng'ana riria ekiagera ngonyege kare goikira nga amang'ana aria bayekene bono rirorio Gusii ntori no omorembe na ando nyentoko ba no omorembe ekiagera abarai baito bonse korwa omogabana omojumbe omo women rep omo MCA amo nabarai barega ba koegerera oboronge bwa manyabantu igo bwendete koegererwa na korendwa ne serikali bono nkobori nga omorembe oborire Gusii nkoboria the National Assembly and the Senate ne president ne cabinet minister in charge of security musike skindiki nota keire gocha kisi oikaranse n'abarai ba Gusii egere obaegerie igoro yokorenda omorembe na kobeka security asa abantu baito kando nayo abantu baito buna bale no omorembe mbagende kwerenda no omorembe eria gatatu ngoteba nga development ya Kisii yabeire nse mono igatokoborio mosike simbarati nga omosuko
neminyokane yero gati ya national government ne county government ya Gusii wetera asore na baraibande bakaro na bakoriye mirimo be serikali. Kindly, we are seeking that development has gone down in Gusii and we really need that development. Ekiagero myaka ebere bono yarire na aso omorembe tari amagendero takoba ngonya magendero takobororo irori abantu baito igo bagochandika ekero tokuriya the GDP ya Gusii tokorigereria amangana ya economy ya Gusii. In fact nonya nintwe ntobwatie bisabwa so mubuko. And so we are asking the national government, the minister in charge of security, we are asking the county commissioner Gusii, we are asking the governor Gusii that indeed we are going to start an initiative as a human rights organization, because our agenda is to reconcile communities, is to ensure that our people have their rights, is to ensure that our people get their rights and they be defended and protected and preserved. And that is exactly what we are going to do. And so we are asking the president and the governor and the minister in charge of security quickly to expedite the process of making a sitting and starting a peaceful reconciliation between the two governments, the national government and the county government of Gusii. Na saa yu amange koiraniria abantu baito ngambi yamono mugendere kobe omorembe na omugabano o Gusii ngogosaba nga otwale chinguru no bongaini bokora county.